Pemirsa Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Provinsi Bali, kasarangan Bupati Kabupaten Jembrana Niagayang Pos Ring Bobidangan Alas Cekik Ring Sejeroning namponin bencana sane persida kepanggih ring jalur mudik pemekasnyane Gilimanuk Tios BPBD kantos pencarian dan pertolongan SAR Pos Jembrana Taler nedundang personel antuk sayaga ring Selat Bali. Pos BPBD sana kewangun 7 km saking pelabuhan Gilimanuk puniki, wantah kebuatan untuk nampenin pikobat selantang margi dan pasar Gilimanuk sekadi pet prade wenten taru runtuh. Kepala Bidang Kegawat Daruratan dan Logistik BPBD Provinsi Bali Inyoman Soanjaya Mausang, pos sana kewangun dawak tanggal 6 likur kantos lulas rahina pungkuran puniki, ketujuan untuk nampenin pengerauh bencana selantang jalur mudik sekadi taru runtuh. Lianan punika, piranti puniki taler sayaga nampenin bencana banjir. Petugas saneraus saking BPBD Bali miwah Jembrane keterunang kutus diri kejangkapin piranti kebencanaan. Asa puniki talar, ring sejeroning nampenin kebencanaan ring penyeberangan Jawa Bali, tim gabungan saking SAR Pos Jembrane kesiagang ring posko terpadu pelabuhan Gilimanuk. Koordinator Pos Pencarian dan Pertolongan Jembrane Dioputu Hendri Gunawan ngawawahin, tim SAR saking Gilimanuk miwah buleleng keterunang antuk nampenin pengerauh lebaran puniki. Lianan punika, talar keterunang 6 diri personil sewilang shift. SAR Jembrana tala nyiagang rubber boot ring Teluk Gilimanuk. Surya Dharma, Bali Pos.